At 21, this young woman is the mother of a 5-year-old girl. Melanie was only 15 when she learned that she was expecting a baby. Overnight, her life would take a different turn. No more teenage carelessness. She had to try and become a responsible mother. Mo ti gagn vomisman, tousala. Lerla mo dir mo mama, be, amenn mwa lopital, parski mo pe trouv mwa inpe pa normal. Lerla mo mama amenn mwa kot enn dokter Pelier. Lerla laba ki mo'nn aprann ki mo ansint de 5 mwa. Li pa ti fasil ditou pou mwa, vi ki mo ti enn adolesan, mo ti bizin swiv mo bann kour. Nou tou ti ena enn proze, mo dir tou adolesan ena enn proze, mo dir pou fer. Mo ti aret lekol. Letan mo'nn aprann mo'nn ansint, me mo pa ti kone ki mo pou fer, parski mo ti ankor, bizin dir, ankor enn zanfan. Mo pa ankor kone, mo dir, kouma pou fer pou okip enn ti baba. Ou ankor tre zenn, 21 an, donk kouma se zane la finn pase enn tipe? Inpe dir, vi mo dir, letan mo fini gagn mo ti baba, mo ti tom malad, tousala, se mo mama ki ti pe bizin okip mo zanfan. Ti pe gagn bann kriz epilepsi, gagn tou konplikasion letan mo fini gagn mo ti baba. Me apre, mo'nn resi korek. Inpe dir malgre deo deba, me mo touzour la pou mo zanfan, mo pou get li bien, mo pou donn li enn bon ledikasion. Malgre tou bann problem ki mo'nn pase dan mo lavi, mo touzour la pou sirmonte. From 2010 to 2020, the Mauritius Family Planning and Welfare Association compiled 2,360 files concerning teenage girls who became mothers in Mauritius, an average of 214 cases each year. For most teenagers, it's an unplanned pregnancy which upsets their daily life and their relationship with their parents. At 18, this young girl, who chose to remain anonymous, has already given birth to two children. Se mo deziem bebe. Mo premie bebe inn desede, se mo deziem. Mo ti pe al lekol kan mo ti ansint mo premie bebe. Be finalman, gagn bann ti problem lekol, tousa. Kouma lavi finn ete depi larive di bebe? Li inpe difisil parski mo pa travay, mo mama travay, ena fwa misie pa travay, ena fwa mo mama ki bizin get tipti, mo pa kapav gete. Si zame ti ena petet enn mo a dir a bann zenn fi dan ou laz? Mwa, mo dir zot pran inpe prekosion parski li pa fasil pou get enn zanfan sa laz la. Ou mem, kouma ou pe trouv ou dan lavenir? Pe inpe mal. Parski mo pa kapav fer nanye. Mo anvi fer kiksoz, mo pa kapav fer kiksoz. Pa akoz bebe, be mwa ki'nn rod sa. Mo dir fran, mwa ki'nn rod sa. Premie anfan, zis mo tousel ki'nn okouran, so papa pa okouran ditou. Ziska, me pa le 6 mwa, lerla nou dir papa la, so papa, parski so papa, sakenn ena enn karakter ki sever. Be, nou pa ti atann ki li pou ariv deziem. Deziem la, so papa pa'nn dakor, me plis ki pa'nn dakor, nou bizin rod garson pou vinn pran so responsabilite. Many cases of teenage pregnancies in Mauritius, including cases of abuse, are referred to the MFPWA Drop-in Centre in Port Louis. Here, young people receive psychological support to help them overcome this stage, often marked by stress and even depression. Piske li enn faz difisil ki li pe pase, parfwa zot strese, zot deprime, zot inkiete boukou. Sa akonpagnman la, li ed zot sirmont sa bann difikilte la. E anmemtan, nou pe donn li bann konsey, kouma li bizin fer pou okip so zanfan, ki li bizin fer diran sa peryod de groses la. E anmemtan, nou fer parental counselling osi. Savedir nou pe koz avek bann paran pou ki tou pas bien ant sa zenn la avek so paran. Pa bizin ariv enn sitiasion, parfwa, kouma nou trouve ki tou responsabilite ti bebe, li vinn pou bann paran sa zenn la. For any case of teenage pregnancy, the different health centres are required to inform the Child Development Unit. This unit must then follow an established protocol. Kan nou gagn sa bann ka la, biensir, nou kontakte paran la, nou al fer mem vizit kot lafami, nou gete dan ki lanvironnman miner la pe reste, nou fer counselling, sikolog get zanfan la ek lafami ansam, dir bann paran la kouma bizin ankadre sa zanfan la, parski seki inn arive, inn fini arive. La, kouma lalwa i stand, enn miner ki anba laz de 16 an, inn gagn relasion sexiel, li enn ka kriminel, kouma nou kone. Me avek nou nouvel lwa ki pou vini, Ou trouve anba 18 an osi, si pe gagn relasion sexiel avek miner, biensir, e biensir, si miner la, li pou al raport sa o nivo de la stasion, li pa dakor ki gagn relasion sexiel avek le garson konserne, biensir, pou ena ka. E biensir, pou ena lapourswit. Once the shock is over, the young girls have no choice but to learn how to handle their pregnancy as best as possible. They can thus count on the support of non-governmental organizations. These offer, for example, training for the mothers. Sharing based on experience is also privileged. Nou fer laformasion ki tourn otour de lagroses. Kouma zot kapav bien viv zot groses, ki pe pase, kouma bebe pe grandi dan levant de lamama. Enn fwa par semenn, zot vinn laformasion e sak fwa ki nou rankontre, nou sers enn tem par rapor a lagroses e nou koz lor sa tem la. Kan zot fini gagn zot bebe, nou osi, nou ena bann formasion ki apel Maman Soleil, kot nou reyinir bann mama e bann tifi, zenn fi osi. Se enn group melanze e kot nou diskit lor plizier size, groses prekos dan lakaz, lakominikasion, le bidze, e tou bann tem ki, kouma dir, ki kapav aport bann ed, bann soutien a sa bann mama la pou ki zot kapav fer fas a lavi. Pou Rivière Noire, mo, depi le debi de lane la, mo kapav gagn enn trantenn de mama. Me le nonb de mama adolesan, kapav enn dizenn de mama ki mo okipe. Each year around the world, early pregnancy affects around 12 million teenage girls between 15 and 19 years old and more than 700,000 others under the age of 15. These figures are alarming according to the World Health Organization, especially as pregnant teenagers are more at risk of developing complications during pregnancy, which can affect their health. Here, according to Statistics Mauritius data from 2018, about 1,000 cases of teenage pregnancy were recorded each year from 2009 to 2018. Boukou bann ka ki pe et devwale mintnan. Oparavan, ti ena sertin bann tabou ki ti asosie, ki boukou pa ti pe le vinn delavan pou zot montre dan ki sitiasion zot ete. Me de nos jours, avek le servis ki nou finn met sir plas, avek lakolaborasion di Minister Legalité di Genre, nou trouve ki boukou bann zenn ki pe retrouv zot dan enn sitiasion de groses, zot pe vinn ver le drop-in center pou fer le swivi. Ena boukou ki pe retrouv zot dan lapovrete parski tre zenn az finn retrouv zot ansint. E donk, nou ena enn sistem de referans ki nou travay avek bann otorite. In its report published last year, the Office of the Ombudsperson for Children devoted an entire chapter to the need to reduce, but above all, prevent early pregnancy. This office, responsible for ensuring respect for children's rights, underlines that this problem remains a challenge for the development and health of teenage girls. Ena de pli an pli bann zenn fi ek bann zenn garson ki sexielman aktif. Me li inportan ki nou edike. Li pa zis enn kour biolozik, nou dir li dan rapor ki nou ekrir. Me enn ledikasion ki fer ou pran konsians ki enn aktivite sexiel, enn relasion sexiel, li ena bann konsekans inportan. E se pou sa bizin ena bann diskision bien frans ek bann tifi kom ek bann garson. Zot bizin et sansibilize. E sa, se ledikasion, ledikasion ek ledikasion. Diskision bien frans pou bann dimoun ki kalifie pou anim sa bann deba otour de lasexialite, otour de lagroses prekos, e osi bann adilt osi, bizin pa per pou koz sexialite avek zanfan. However, even today, talking openly about sexuality to children is difficult, sometimes even impossible for some parents. Pa ti pe koz li direkteman, verbal, me ou kone zanfan, ou pou koze, ou pou donn, ou pou explik tou, me lor sime ou pa kone ki zot fer. E sa, e mo panse, trwa kar mama, zot gagn sa bann problem la, zanfan ki pa ekoute. Li fini arive, li vinn enn mama. Selman, mo pa ti kontan ki, kouma dir, lezot bann zenn finn pas parey kouma li, prefer zot fer zot ledikasion, zot get bien, zot pran zot kont mem lor sime. Though there are courses dedicated to sexual education in schools and colleges, with the number of early pregnancies recorded each year, the Office of the Ombudsperson and the Mauritius Family Planning and Welfare Association say it's a must to better inform young people. Oparavan, nou ti pe ena bann tifi ki ti pe et abize par enn adilt, me de nos jours, nou konstate ki bann zenn ant zot mem, an ba az, zot konsantan pou gagn bann rapor sexiel. Bann zenn, zot bizin ena enn program bien etofe par rapor a ledikasion a la sexialite pou ki zot kapav protez zot. Alor, se akoz de sa ki nou apel sa le Comprehensive Sexuality Education, ki nou bizin ena pou met sir plas pou ki nou kapav ankadre sa bann zenn la lor de bann sitiasion osi vilnerab ki zot kapav fer fas. Nou, nou dir servi sa toolkit des Nations Unies la, pou ki nou gagn enn bonn tram pou nou kapav fer sa ledikasion sexiel la. E se enn defi zordi pou, kouma dir, ena enn lapros pedagozik ki inpakte lor sa zenn la. Inpakte ve dir ki li ena enn reel priz de konsians par rapor a la sexialite, a la groses prekos. Pregnancy at a very young age remains a concern throughout the world, hence the need for adolescents to be aware that engaging into a sexual life too early can have consequences for the rest of their lives.